Industri pariwisata Bali kabuatang mangda prasida ngwangun genah wisata sane anyar, mawinan sayan akeh pilihan wisatawan. Tetujonipun mangda nenten ngicen rasa waneh majeng wisatawan sane rauh ka Bali. Sane mangkin pelaku pariwisata ring Bali kabuatang mangda nyarengin pemerintah daerah ring sajeroning nyobiahang makudang-kudang genah wisata anyar sane wenten ring Bali. Ketua Insan Pariwisata Indonesia, IPI Bali, I Made Ayit maosang, ring salaturipun samian pelaku pariwisata pamekas ring Bali kapriang prasida nglimbakang genah wisata sane anyar sakadi desa-desa wisata sane wenten ring Bali. Pangupaya sajeroning nyobiahang parindikan punika prasida malarapan antuk tabletop utawi business to business, B2B. Pelaku industri pinaka penjual jasa prasida nenjang wiadin ngadol produk wisata majeng wisatawan. I Made Ayit nuekang, yadiastun pangupaya punika durung akeh kauningin ring dura negara, nanging panegara Malaysia wiadin India sampun kadaut ngamargiang pamargi sakadi punika. Tempat-tempat wisata baru, kalau tidak dikenalkan, itu mereka tidak akan menjual, tentunya, ya. Jadi tugas kita lah, IPI ya, Insan Pariwisata Indonesia dalam hal ini, itu sangat-sangat konsen dengan hal itu. IPI dalam hal ini ingin membuat sebuah acara-acara yang berkaitan dengan pengembangan pariwisata, terutama khususnya yang di Bali. Ya, jadi sesuai dengan tujuan daripada IPI adalah satu, mengembangkan daerah-daerah wisata yang baru, terus mempertemukan para pelaku-pelaku pariwisata. Kita berharap semua pelaku pariwisata, khususnya di Bali yang provider atau penjual jasa dan produk, itu ikut di dalam acara ini. Yening genah wisata sane anyar nenten kasobiahang majanten nenten prasida ngrauhang wisatawan. Antuk punika ring warsane puniki, Insan Pariwisata Indonesia, IPI Bali, sampun mautsaha nyobiahang kawentenan Topeng Tugeg pinaka genah wisata seni sane wenten ring Desa Carangsari, Kecamatan Petang, Badung. Indra Wijaya, Bali.